Chikon sasa kami o Sorop bai Sima tongmani. Bongni year wngkha 12-13 bosor hai wngano. Borok sabrum brumno tonglaio, chalaio, berailaio. Phiyaba bongni langma borokno tamo phunukno borok sak sakno saimaya kho. Cherai borok ba borok tabuk bahai khe saimanai. Haitema haitema borok thwnglaiwi talsa talnwi wngkha. Din salsa khai Soropni bini ma babo a gulio Soropno porina horwi rwkha bini mama song a jagao. Phiyaba o kok Sima saimaya kho. Haitema haitema wngwi Sorop je jagao phai a jagao Sima thangkhai Sorop phaiya. Salsa khai Sima Sorop song a jagao thangkha. Soropni bini babono saikha, Sorop khe biyang thangkha hinwi. Ulo khe Soropni bini ma babo bo sakha, bo ba a gulio se porina thangkha bwle bini mama song a jagao hinwi. Bo o kokno khwnawi lama botono kabwi phaikha. Phiyaba Sima bo bwkhao kaisa uansukma tongo. Salsa salsa Sorop kiphil phinai, aphuru ang bono bini mwkhang nainai hinwi. Haitengmang haitengmang borok 10-15 bosor hai wngwi thangkha. Din salsa khai Simani dol haikha, Simani dilogi Simano sai khwnai rwkha. Sima nwng sai de man, tabuk a gulio tongwi bwswk chakri kotor kotor khaiwi tabuk rang lakh lakh ajwi tongo hinwi o kokno khwnai rwkheno Sima kabwi ri rwkha. Ulo khai Sima bini dolno sai tongkha, "Wngdi ano kisa phunukdi, Sorop bo jagao tong, nwngbo sai mano ang bono 10-15 bosor wngkha, ta phano nukya kho, naina muchung sukha, ani mokol bono mangsi naina muchung tongo," hinwi sakha Sima. Ulo khai o kokno khwnawi Simani bini dolbo sakha, "Sabono no a guli honai?" hinwi. Ulo khe borok kharwi thalai hinwi sakha. Ulo khai taini dino hwnkhe borok kharwi thalaikha a gulio Soropni o jagao Soropno naina hinwi. Ulo khai Sorop tongmani jagao sogwikha, Sorop tongmani jaga sai mankha borok. Thangwi a jagao hapna nai tongphuru security guard phai rwkha. Security guard sakha bono, "Nwng biyang thana nai?" hinwi. Phuru Sima sakha, "Ang Soropni dol si, ang bai malaini bagwi phaio," hinwi sakha. O kokno khwnawi security guard mwnwi rwkha, "Nwng da Sorop sir ni friend? Nwng hai bwrwi kwbangma nukha, tangni borok bwtwibo sai se maliya, gwnang borokno nukya kho, aboni bagwino bini dol dol hai khe friend friend rok hinwi sai tongmano. Kutul di nwng o jagani, hwnkhe nono ang dagari se hoirinai," hinwi aswkno kutuk kha, aswkno jolijak kha Simano. Ulo khai Sima bo a jagani phaikha, phaiwi kaisa twi kinaro khai achugwi tongwikha. Aphuru bo bwkha bising bising sak sakno uansukha. Tabukle nokni bo ang kharwi phaikha, tabuk boro thanai hinwi bo sak sakno a jagano uansukjagwi aswkno kapkha, aswkno dukhu nangjak. Ulo khai ukulukni khorang kaisa khwnai rwkha bo, "Tamo ang bai malai se kheno thang phainai?" hinwi. Aphuru ukuluk naisik naimale Sorop se. Thama loge logeno bo Soropno kwbagwi ri rwkha. Aphuru nwng Soropno sakha bo, "Nwng ano a guli pornai hin hai phuru tamni ano sai hailiya? Ang bwkha kisa phano tongthokliya, nwng sai maya da ang bo nwng bai ma tongya, ang bwkha swrangya," hinwi aphuru sakha ba Soropno. Ulo khai Sorop bo sakha, "Ako ang bahai khe nono sai sasinai ba, ani bwkha nono sana phano sai maliya, ano nakar sidi. Jephuru ang nwng bai beraio, hai khe bo tongo, chaui berailaio. Aphuruni hai tongthok maya ang tabuk phano. Jephuru ani thani tabuk rang puisa tongo, nwng bai je ang cherai phuru din katimani, aphuru je tongthok tongmung hai, tak phano ang maya kho." Aphuru ulo o kokno khwna khaino Sima sakha, "Nwng aswk da ano hamjak?" hinwi. Aphuru Sorop bo sakha, "Ao, ang nono kubui bwkha bai hamjagwino tabuk phano ang nono pok maya, aboni bagwino ang tini nwng bai malaini bagwi phaikha. Ano security guard se sao, moti moti borok omo hai jagao phaikha, aboni bagwi thang phaikha," hinwi. Aboni bagwino ang nono naitugwi o jagao sobaikha. Ulo khe borok o kok sabai kheno borok a jagani thang phaikha. Tei kaisa kok dolrok, hamjakha hwnkhe kwrwi gwnang bai ya. Sabo sai mansa, tini rang tongkhe khwna kwrwi phano wngmano. Phiya o hamjakma khai nwng bai thwiya sakno thanai, nwng bai kwlangma tongsano thanai. Ang o swngcharo kubui kwthar hamjaknai kwrwi hin tongmani. Phiyaba ang tini nukha, chini bai Lolita, bo bini hamjakmung kubui kwthar hamjakmung wngwi bo chwngno bwrwi khe khwna rikha. Tei ang Kok Tripura no bo ang hambai yapharo, tangwi hinmale bongni bagwino chwng tini omo hai mangpili kaham kaham nugwi mankha. Norok jodi chajakha hwnkhe bai Lolita ni bagwi jeska phano like ridi, bono o swngcharo khoroksa kubui hamjaknai tongkhu hinma hai. Bini bagwi jeska phano like ridi, ano riya khe riya. Tei share jeska phano khaidi dolrok, je haino hamjaknai, hai khe time pass hamjaknai norok kaisa kaisa jeska phano video sokaina nangnai jat. Norok o video nai naidi, full and theke paithak jora. O video no jeswk share comment khaidi. Hambai dolrok, tei comment khai swngmano norok boro chajakha, chajakya. Hambai. Ang to tam sana nang, ang ani bwsaino belai no hamjago tei believe bo khaio kaham no, bo bo ano believe khaio, aboni bagwi bini bagwi naisingwi tongo ta ang. Karon life o phaimani koitalo songsar khaiba. Ani bwsaino ang mar kheno hamjago. Aboni bagwi ang bo ang 4 year phan, aboni pore mane 10 bosor phan kathang hai phano ang bini bagwi naisingwi tongnai ta.